Roeddwn ni wedi cael gorchymyn I fod o flaen y cwt canwio am dri. Ar tro 'ma, roedd Tex Pex wedi penderfynu'n hanrydeddu efo'i bresenoldeb. Dwi'n mynd gyda phob tîm ni dro, just I gadw llygad, medda fo. Roedd hi'n mynd I fod yn brawn o hwyl a sbri. Gret. Roedd 'na drelar bach rhydlyd wrth ochr y cwt, efo 8 canŵ plastig melyn a gwyn arno fo. Ar dasg oedd tynnu hwnnw at lan y llyn. Fysa hi'n mynd well ni gael surfboards yn lle, gofynnodd Olwen. Peidiwch â phoeni, medda Donna. Mi fyddwch chi'n iawn. Pan oedd yr 8 canŵ fel rhes o filwyr ar y traeth, mi gawson ni wers ar sut I afal mewn padl. Wedyn mi ddangosodd Donna I ni sut I ddod allan o'r canŵ os oeddan ni'n troi drosodd. Iawn? Pawb yn hapus? Holodd Donna. Rywsyd, ro'n i'n dallt y gêm ganwio ma'n syth. Roedd yn hawdd. Roedd Nobi'n mynd fel tren ond dim y ffordd roedd o isio mynd. Bob tro roedd yn dyrnu mynd am rwla. Roedd yn dechrau troi i'r dde ac yn mynd mewn cylchodd. Mae 'na wbath yn bod ar y blydi canŵ ma, Donna. Sori? Glywis I rywun yn rhegi rwan. Tawilwch. Do, sori. Ond oli, mae 'na wbath yn bod ar hwn, mae'r steering wedi cocio fyny. Gwenodd Donna. Oce ta? Sa rywun yn fodlon newid canŵ efo Nobi? Tawelwch eto. Roedd hi'n ollol amlwg fan am byd o'i le ar ganŵ Nobi. Felly mi nes I nodio am hen. Iawn, medda Donna. Pawb I raffio I fyny o gwmpas Nobi ta. Pawb I afal yn y canŵs bob ochr I chi? Rhegodd Nobi. Roedd o drws nesa I dei, a do'n am llawer o ler o'i lawr rhwng blonag dei ar hym yn y canŵ. Iawn, medda Donna. Nobi a Llion, newidiwch lefydd. A? Ebychodd Nobi. No me. Tyd, dos di ar hyd blaen y canŵs, ac mi fydd ar Llion fynd rownd y cefn. Edrychodd Nobi a fi'n ar yn gilydd. Oedd hi'n cymryd y mic, ta be? Da chi'n mynd fy nghredu? Holodd Donna. Olwen, nid I godi ar dy draed, please. Oedodd Olwen am chydig, yna troi at Gwenan. Gafelan dyn, oce? A chithasar. I fydd hawdd Gwenan a Tex yn ddigwestiwn. A dyma Olwen yn codi ar ei thraed yn araf a braidd yn sigledig, ond mi lwyddodd. Hawdd, tydi? Medda Donna. Gwenodd Olwen, a chyn ben dim, roedd hi'n cerdded dros flaen canŵ Mr Pex a finna ac yn mynd rownd gan chwerthin. Ella bod ganddi goesa hyll, ond mae ganddi hi guts. Wel, gwenodd Donna. Mae 'na ferch yn gallu neud o? Oce, chwyrnodd Nobi. Tenta lle ni'n tros. Felly dyma ni'n dau'n codi'n ofalus. Ro 'na 4 canŵr yngym ni. Taflodd Nobi ei hun ar ei fol dros ganŵ dei, ac mi seithodd blaen hwnnw am wylod y llyn. Hei! Sgrechiodd dei. Galla'r limbo gwirion! Ond roedd Nobi wedi dychlyn mwy na fo, ac roedd o wedi hyrddio ei hun ar Gwenan, a honno'n sgrechau mwrdwr. Yn y cyfamser, ro'n i'n sefyll ar gefn canŵ Olwen ac yn trio gweithio allan, a fyddai canŵ Gwenan yn gallu dal fy mwysau I yn ogystal â Gwenan o Nobi. Bai ti am eiddio, rhuodd Nobi. Ro'n i'n cael mwynhad mawr o weld yr ofn ar ei wyneb o. Felly mi nes I roi can fach sydyn ar gefn canŵ Gwenan, a neidio ar gefn un dei a llithro I mewn I ganŵ gwag Nobi. Da iawn, Llion, chwarddodd Donna. Tyd Nobi, ti ar ei hôl I. Yna'n sydyn, roedd Nobi ar ei hyd yn y dŵr ac wedi troi gags drosodd efo fo. Am ryw reswm a Tex I mewn hefyd. Daeth y 3 wyneb fel bysgod aur, a'i hwyneba'n wyn efo'r sioc ar oer ni sydyn. Twat! Sgrechiodd gags ac anelu left hook at drwy Nobi. Dyna bryd y penderfynais I. Ella byddwn ni'n mwynhau'r penwythnos yma wedi'r gwbl.